Hei whakatepe noa ake ko ngā whakataetae kapa haka mō ngā kura tuatahi o te motu, arā, i te rā tuatahi a Rapaera Tāwhai e whai ake nei, e whai ake nei tana pūrongo. Nā Taurana Moana te rā i whakatuwhera. Arā te Kura Kaupapa Māori o Te Pou e whakaatu ana i tō rātou takariri ki te kaipuke Rina. Noho tonu atu ki Taurana, ko nā pāpaka o te kura takawaena o Taurana, arā te kapa o te maro. That was me. It's all good. If one person come off happy, everyone come off happy. So that was a good, good experience for us. Kātahi ki te wai o Tāiki ki Tāmaki Makaurau, arā ko te Kura Kaupapa Māori o Puau Te Moananui-a-Kiwa. Ki te tuku mihi ahau ki tōku rōpū mō te tū kaha tū māia, ā, nō reira tēnei te tuku mihi ki a koutou. Pai atu i tū māia ngā rōpū ki te haka ki a mātou. Kātahi ko te rōpū tuatahi o te wāhi nei o Whāngarei, arā te Kura Kaupapa Māori o Te Rāwhitiroa. Anō nei he toki ki te kapa haka. He tino rawe te kite i a rātou e tū mai ana, tū rangatira ana i runga i te whakaaro o Te Aho Matua. Āe marika he whakataetae kei te haere, he ruara anō e toe ana kia kite ko wai nā toa o te motu. Rāpaera Tawhai, Te Karere.